Maɛlic ma nemmut, argaz tameṭṭut, lal Imaziɣen. Azul fell-ak. Azul. Maɛlic ma nemmut. Azul fell-ak a gma. Amek i tettiliḍ? A kullec mebruk, apunṭalun-ik amecṭuḥ. Ay agrawli-inu, tqurɛem igenni tamurt. Tqurɛem igenni tamurt. Tamezwarut, on dit pas un pantalon amecṭuḥ. D'accord ? On dit un pantacourt. À ton âge ? Pantacourt. À ton âge ? À mon âge. Atan daɛni mon âge. Qu'est-ce que t'en sais de mon âge ? Anda teẓriḍ acḥal di ɛmer-iw, anda? U yerna ma yehwa-k, mačči vraiment d apuntakur amecṭuḥ. D apuntakur ameqqran cwiya. Ḥaǧ Musa, Musa Lḥaǧ. Voilà. Ça revient au même si tu veux. D apuntakur ameqqran, neɣ d apuntalun amecṭuḥ. Lmuhim, voilà, kker ccix, ṣerɣ iman-iw, mbeɛd keččini ḍebber aqerru-k. Kulci mebruk. U yerna ur d-uɣeɣ ara. D aqdim-nni kan, tettwalim 10 snin ayagi. Aqdim-nni d acebḥan. I zik yella d acebḥan, parce que axxam-agi yella d acebḥan. Tura yuɣal d amidadi, parce que xeddmeɣ la peinture tamidadit, tout simplement. Azekka ad yuɣal d azeggaɣ. À part ça, ur tesɛiḍ akk ccɣel nniḍen. D nekk i d-terriḍ ccɣel. Si, Dda Lḥusin ad fell-as yeɛfu yerḥem. Eh oui. Eh, si, ad fell-as yeɛfu Rebbi, eh. Ḥusin At Ḥmed yemmut. Ça fait 5 ans agi yemmut, acu bɣiɣ ad k-xedmeɣ akken? Fell-as yeɛfu Rebbi. D isem-is i d-iheddren ɣef yiman-is, mačči d nekk. Tajmilt! Nekk ara s-yerren tajmilt i Dda Lḥusin, fell-as yeɛfu Rebbi. Tigejdit am tinna yakk, ad aɣ-ḥasreɣ nekkini tajmilt. Pourquoi pas ? D netta i d agi ad aɣ-yerr tajmilt i ugdud-agi d-yeqqimen akka gata, ur yezmir même pas ad yerr tajmilt i yiman-is. 2020. Dda Lḥusin, les années 1900 zik-nni, yettaru tibratin i l'ONU. 1900 zik-nni, isuffeɣ aṛumi. 1900 zik-nni, isuffeɣ adabu amesbaṭli. Ar tura mazal-it yettkafaḥ, yugad inṭeg di lɛaliya, ini-as nekkini di taddart-iw, yernu j'ai pas besoin les hommages-nwen akk, ur ɛad ṭṭfeɣ ɣer dagi, ad t-id-wteɣ s wacu, s la déclaration des droits de l'homme. Fell-as yeɛfu Rebbi. Acu tajmilt i Dda Lḥusin, fell-as yeɛfu Rebbi. D acu tessneḍ déjà keččini i Dda Lḥusin ma theddreḍ? D acu tessneḍ? Vas-y, dis-moi. Ẓriɣ belli yuɣal Xaled Nezzar, ur ẓriɣ ara. Eh, Xaled Ǧezzar, eh, sliɣ belli yuɣal-d ɣer tmurt, sliɣ. Iba Xaled Ǧezzar-agi, à l'époque, asmi iruḥ ad d-yawi wweḍ, yexdem fell-as yeɛfu Rebbi, iruḥ ɣer Ḥusin At Ḥmed avant, yenna-yas akka ɣer aselway n tegduda, Dda Lḥusin yenna-yas, d acu keččini bac ad d aselway n tegduda? Je préfère ad iliɣ d yimer i taddart-iw, voter i taddart-iw, wala ad iliɣ d aselway, terḍiḍ keččini d aselway n tegduda, mmi-s n Fransa. Iba Ɛziz Ḥuc, acu bɣiḍ ad as-rnuɣ dagi nekkini? Ini-as ayɣer ad iliɣ d imir di tɣiwant akk le plus reculé di Lezzayer, ivuṭa fell-i cceɛb. Voilà. Wala ad iliɣ d aselway, tessersem-iyi-d, tesbeddem-iyi-d kenwi, arraw n Fransa. Acu bɣiɣ ad s-rnuɣ nekkini? Voilà. Ur yi-d-rniɣ akk. Il a tout résumé. Mais tettuḍ un détail, d acu s-yerna dagi di Fransa? D acu s-yerna? Eh, Dda Lḥusin fell-as yeɛfu Rebbi, i Xaled Ǧezzar-agi. D acu s-yerna? Ini-as gar-i yid-k yella wasif n idammen i ɣ-iferqen, akken ibɣu tiɣuẓifeḍ ay iḍ, d uleqrar ad yali wass. Gar-i yid-k yella wasif n idammen i ɣ-iferqen, akken ibɣu tiɣuẓifeḍ ay iḍ, d uleqrar ad yali wass. Ruḥ ad yesɛi Rebbi fell-ak, ay. Ǧǧiɣ ad nexdem cwiya, ay. Ciṭ akka, ciṭ akka. Nous ferons tout ce qui est en notre pouvoir pour trouver, rechercher et forcer peut-être des initiatives en vue d'un processus de paix. Je sais que souvent vous transférez sur moi des choses que je ne peux pas faire, parce que je ne suis surtout pas un prophète, je ne suis surtout pas un faiseur de miracles. Mais ce que vous avez fait là, le miracle de la réussite du congrès, nous pouvons tous le faire, tous ensemble, avec tous les militants et militantes du FFS, avec toutes les forces de progrès, avec tout ce mouvement associatif qui a été éteint dans l'Algérie profonde. Redonnons la parole aux femmes, aux jeunes. Aux syndicalistes, rouvrons le champ politique. N'ayons pas peur. Nous devons véritablement redonner non seulement à notre peuple l'espoir d'un avenir démocratique, mais aussi donner à tous ceux qui regardent l'Algérie, qui espèrent en Algérie, au Maghreb, au Moyen-Orient, qui disent : ce pays a toutes les chances de réussir. Il nous a toujours donné l'exemple de l'automobilisation. Nous attendons de lui qu'il donne l'exemple d'une vraie réconciliation, d'une ouverture qui puisse permettre à chacun de s'exprimer.